Poin Sparta. Ya. Itu kalau berdiri kau poin. 14. Jadi perlu saya sampaikan bahwa yang main besok Ya, servis. Di atas. Oke, di atas. Oke, di atas. kita di lapangan 2. Berdiri kau, eh. Jangan dingin. Satu, satu. Di atas. Masuk. Out. Lewat, lewat. 10 sama. Pindah servis. Untuk kedua bagian tim, kita lawan. Di atas, di atas, di atas. Mantap. Servis. Oleh Bapak. Poin Sparta. 13. 14. 16, 11. Antara Suara Semboku melawan Sparta habis selesai lapangan 1. Poin Sparta. Oke, bola Sparta. Dua tim siap. 0-0. Satu. Poin pertama. Lanjut. Tujuh.